Вӑхӑт тӗлне пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Хваттер туянма ҫӑмӑллӑхсем сахал мар, анчах республикӑри ялсемпе хуласенче хатӗр ҫуртсем ҫителӗксӗр. Ҫивӗч ыйтӑва татса памалли майсене правительствӑра тишкерчӗҫ. Балеринӑпа пысӑк интервью. Мускаври пысӑк театрта пирӗн ентеше Надежда Павловӑна халалланӑ кӗнекене хакларӗҫ. Чӑваш ҫыравҫисен хайлавӗсем тӑрӑх мультфильмсем ӳкерме тӗллевлеҫҫӗ. Раҫҫей кӗнеке пӗрлешӗвӗ ирттерекен конкурсра Чӑваш Ен ҫыравҫисем кӑтартаҫҫӗ проект ҫӗршыври чи лайӑх 30 ӗҫ шутне кӗнӗ. Республикӑра пурӑнакансен 15 проценчӗ коронавирусран прививка тунӑ. Ку Раҫҫейри вӑтам кӑтартуран сахалрах. Тунтикунсерен министерство тата ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен ларура Олег Николаев муниципалитет ертӳҫисене ку ӗҫе вӑйлатма хушрӗ. Инди, Кӑнтӑр Африка штамӗ пирӗн пата ҫитме пултарать. Вӑл вара малтанхинчен те хӑвӑртрах сарӑлать-мӗн. Олег Алексеевич хӑй канмалли кунсенче прививкӑн иккӗмӗш тапхӑрне тунине хӑйне лайӑх туйнине палӑртрӗ. Ларура хускатнӑ ытти ыйтусем пирки малалла тӗплӗнрех. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем ку эрнере тӗш тырӑ тата пӑрҫа йышши культурӑсене акса пӗтерме палӑртаҫҫӗ. Елчӗк, Патӑрьел, Красноармейски районӗсенче палӑртнӑ лаптӑкӑн 3-4 проценчӗ ҫеҫ юлнӑ. Шӑмӑршӑ, Вӑрнар районӗсенче кӗрхисене шӑтман вырӑнсене пӑсса акма пуҫланӑ. Ҫураки кӑҫал пӗлтӗрхинчен каярах пуҫланнӑ, анчах вӑл самай хӑвӑртрах иртет. Ҫанталӑк уяр тӑни те юлашки ҫулсенче техникӑна самай ҫӗнетме пултарни те пулӑшать. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа ҫеҫ фермерсемпе ял хуҫалӑх предприятийӗсем тӑватҫӗре яхӑн комбайн-трактор е хушма техника туяннӑ. Аса илтеретпӗр, республика бюджетӗнчен ҫак тӑкаксен 40 процентне саплаштараҫҫӗ. Ҫанталӑк хальлӗхе ытти ҫултинчен шӑрӑхрах тӑрать, ҫумӑр та ҫумасть. Ку тыр-пул шӑтаслӑхне чакарма пултарать паллах. Ларура ҫавӑн пекех кӑрлач-ака уйӑхӗсенчи республика аталанӑвне те тишкерчӗҫ. Промышленноҫ кӑтартӑвӗсем пӗлтӗрхи шайрах. Ял хуҫалӑх аталанӑвӗ 4% ытла ӳснӗ. Ҫӑмарта тата какай туса илесси чакнӑ, сӗт ытларах суса илнӗ. Строительство тытӑмӗ сахалрах укҫа-тенкӗ ӗҫе кӗртнӗ, анчах вӗҫленӗ объектсен хисепӗ 23% ытларах. Паян республикӑра 54 пин предприниматель, ку пӗлтӗрхинчен 19% нумайрах. Ӳсӗм хӑйсем ҫине ӗҫлекенсен шучӗпе. Налук тӳлесси ӳснӗ. Пӗлтӗр ку тӗлӗшпе ҫӑмӑллӑхсем йышлӑ пулнипе ҫыхӑннӑ ку. Вӑтам шалу 32 пин ытларах, ӳсӗм 6%, анчах инфляцие шута илсен кӑтарту витӗмлех мар. Ӗҫсӗррисен шучӗ 6 пин ытларах, ку кӑтарту чакса пырать. Ҫав вӑхӑтрах 15 пин ваканси. Алла Салаева министр шкулсенче юлашки шӑнкӑравсем ҫу уйӑхӗн 21-22-мӗшӗсенче иртнине пӗлтерчӗ. Ҫу уйӑхӗн 24-мӗшӗнче тӑххӑрмӗш класс пӗтерекенсен экзаменсем пуҫланнипе ҫыхӑннӑ ку. Шкулсенче линейкӑсем пулӗҫ, анчах чир сарӑлас хӑрушлӑх пулнӑ май асӑрханулӑх пирки манмалла мар. Шӑрӑх ҫанталӑк тӑни пушар хӑрушлӑхне ӳстерет. Иртнӗ эрнере 59 пушар тухнӑ, икӗ ҫын вилнӗ. Вӑрмар поселокӗнче ҫын тивертнине пула тӑватӑ хваттерлӗ ҫурт кӗлленнӗ. 17 ҫын пурӑнмалли кӗтессӗр тӑрса юлнӑ. Шупашкарти пӗр уйрӑм хушма хуҫалӑхра электроприборсемпе тӗрӗс мар усӑ курнипе ҫулӑм тухнӑ. Кил хуҫи больницӑна лекнӗ, унӑн мӑшӑрӗ пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Йӗпреҫ районӗнче вӑрман ҫуннӑ. Ларура курӑк, ҫӳп-ҫап ҫунтармалла марри, кил-ҫуртра тимлӗ пулмалли пирки тепӗр хут аса илтерчӗҫ. Саккуна пӑсса кӑвайт чӗртекенсене вара явап тыттармаллине каларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Шоклев. Юлашки вунӑ ҫулта республикӑри ялсемпе пӗчӗк хуласенче ҫурт-йӗр тӑвасси икӗ хут чакнӑ. Ҫак кӑтартӑва улӑштармалли майсене республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев строительство тытӑмӗнче ӗҫлекенсемпе сӳтсе яврӗ. Ҫурт-йӗр туянмалли пулӑшусем сахал мар халӗ. Ҫӑмӑллӑхлӑ ипотека е ял ипотеки хваттерлӗ пулас текенсене самай тӗрев парать. Анчах хальлӗхе пӗчӗк хуласемпе ялсенче хатӗр ҫурт-йӗр ҫукки самай чӑрмав кӳрет. Ҫавӑнпа та патшалӑх инженери тытӑмӗсене хута яма пулӑшӗ. Строительство организацийӗ тӗрлӗ ҫӑмӑллӑх илекен ҫынсем валли хваттерсем пӑхса хӑварсан ку тӑкаксене пӗр пайне бюджетран саплаштарӗҫ. Ял тӑрӑхӗсенче тӑвакан ҫуртсен пурӑнма хӑтлӑ пулмалла. Ҫавӑнпа та вӗсен хакне тепӗр хут пӑхса тухмалла. Районсенче хальччен вӑтамран пӗр тӑваткал метршӑн 31 пин те 486 тенкӗпе палӑртса хӑварнӑ пулнӑ. Строительство тата ӗҫлев министерствисене пилӗк тата нумайрах ачаллисене тивӗҫлӗ хакпа хваттер туянма майсем туса памалла терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Халӗ черетре 800 ытла нумай ачаллӑ ҫемье тӑрать. Чӑваш Енре пурӑнакансем ял ипотекипе усӑ курса пӗр пин те ҫӗр кредит илнӗ, 719 пин тӑваткал метр ҫурт-йӗр хута яма палӑртнӑ. Районсенче авариллӗ ҫуртсем те пур-ха. Ҫавӑнпа та строительство организацийӗсемпе влаҫ органӗнче тӑрӑшакансем пӗр шухӑшлӑ пулса пушӑ ҫӗрсем ҫинче ҫуртсем тумалла. Мускав Чулхула Хусан пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ ҫул Чӑваш Енри ултӑ район витӗр иртӗ. Ку Ҫурҫӗр Европӑран пуҫласа Хӗвеланӑҫ Китай таран иртекен ҫулӑн пӗр пайӗ. Халӗ хатӗрленӳ тапхӑрӗ пырать. Ҫула 2022-мӗш ҫулта пуҫлама, 2027-мӗш ҫулта вӗҫлеме палӑртнӑ. Кӑҫалпа ҫитес ҫул трассӑн проектне хатӗрлӗҫ. Пӗтӗмӗшле М12 автоҫул тӑршшӗ 729 ҫухрӑмпа танлашӗ. Вӑл тӑватӑ йӗрлӗ пулӗ. Ҫак ҫул ял ҫывӑхӗнчен иртсе каять пулсан сасӑран хӳтӗлекен экрансем вырнаҫтарӗҫ. Чӗрчунсем валли экодуксем тата выльӑх-чӗрлӗх каҫмӑшӗсем хума палӑртнӑ. Пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ ҫул ҫинче Чӑваш Енре икӗ вырӑнта кӗме пулӗ. Халӗ ҫул тунӑ вырӑна хӑйӑр чул турттаракан пысӑк тиевлӗ машинӑсем ытти ҫулсене аркатма пултараҫҫӗ. Ҫавна май проектпа килӗшӳллӗн республикӑри 177 ҫухрӑм ҫула юсама тивӗ. Вӗсенчен 135 ҫухрӑмӗ регион пӗлтерӗшлӗ, ытти муниципалитет ҫулӗсем. Тӗслӗхрен, Сӑр, Энӗш тата ыттисем те. Анчах халӗ ытти транспортшӑн чӑрмавлӑ ан пултӑр тесе тӗп подрядчик вӗсене куллен сапласа тӑрӗ. Сывлӑх сыхлавӗн наци проекчӗ пулӑшнипе республикӑра чылай сыватмӑш хӑтланчӗ. Етӗрне хулинче те ҫак проектпа усӑ курса хулари тӗп сыватмӑша юсаҫҫӗ. Шел пулин те, ӗҫсем вӑраха тӑсӑлса кайнӑ. Сӑлтавӗсене пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тишкерчӗ. Юсав ӗҫӗсем виҫӗ ҫул каяллах пуҫланнӑ. Анчах та подрядчик хӑй ҫине йышӑннӑ яваплӑха туллин пурнӑҫлайманнипе сыватмӑшра ӗҫлекенсем те, кунта пулӑшу илме килекенсем те ҫапларах йывӑр лару-тӑрӑва ҫакланнӑ. Паян ӗҫсене урӑх подрядчик пурнӑҫлать. Объектӑн тӑватӑ хутлӑ пӗр пайне юсаса пӗтернӗ те ӗнтӗ. Ремонт тӑсӑлса карӗ чылайлӑха. Халь пӗр енче ремонт туса пӗтернӗ хыҫҫӑн кунта ӗҫлемешкӗн аван. Ҫутӑ, хӗвел кӗрет. Чӳречесем тачӑ, хупӑ, ҫил вӗртермест. Батарейӑсене те улӑштарса хӗлле ӑшӑ пулса. Пациентсем те кунта савӑнсах килеҫҫӗ. Лайӑх условисенче ӗҫлеме аван. Подрядчиксем лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Ӗҫсене вӑхӑтра пире шанчӑк пур. Ремончӗ питӗ пысӑк. Вентиляци системисем, инженерные сечӗсем, канализацисем, водоснабженисем веҫ улшӑнаҫҫӗ. Отделенисенче ҫынсене канлӗ медицина положение кӗтсе илме условисем пулаҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле ӗҫсене авӑн уйӑхӗнче вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Юсав ӗҫӗсем вӗҫленнӗ хыҫҫӑн кунта тата та меллӗрех пулӗ. Рентген пӳлӗмӗ те пӗрремӗш хутрах вырнаҫӗ. Ҫӗнӗ медицина хатӗрсем те пулӑшу ӗҫне ҫӑмӑллатӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Инесса Потапова, Игорь Ульянов. Пирӗн ентеш, СССР халӑх артистки Надежда Павлова ҫак кунсенче хӑйӗн 65 ҫулхи юбилейне паллӑ тунӑ. Ҫавна май Мускаври пысӑк театрта Светлана Потемкинӑн Надежда Павлова балеринӑпа пысӑк интервью кӗнекине хакланӑ. Шупашкарта ҫуралса ӳснӗ Надежда Павлован шӑпи кӑсӑклӑ та хӑйне евӗрлӗ. Кӗске вӑхӑтра вӑл пысӑк ҫитӗнӳсем тума пултарнӑ. 16 ҫултах вӑл балет артисчӗсен Пӗтӗм Союзри конкурсӗнче пӗрремӗш премие тивӗҫнӗ. Тепӗр ҫултан Пӗтӗм тӗнчери конкурсра ҫӗнтернӗ. Пысӑк театр труппи йышӗнче тӗрлӗ ҫӗршыври чи пысӑк сценӑсене парӑнтарнӑ. 28 ҫултах СССР халӑх артистки ята тивӗҫнӗ пирӗн ентеш. Светлана Потемкинӑн Надежда Павлова балеринӑпа пысӑк интервью кӗнекине пине яхӑн экземплярпа пичетленӗ. Вӑл интервьюран, сайра тӗл пулакан документсенчен тата асаилӳсенчен тӑрать. Чӑваш Республикин культура министрӗ Светлана Каликова уяв каҫӗнче Надежда Павловӑна Чӑваш автономи облаҫӗ 100 ҫул ҫитнине халалласа кӑларнӑ медальпе чысларӗ. Чӑваш Енре ӑна астунине тата юратнине пӗлтерчӗ, малашне пӗрле ҫыхӑнса ӗҫлеме чӗнчӗ. Надежда Павловна халалланӑ кӗнеке вӑл 2020 ҫулта тухнӑ пулнӑ. Паянхи куна кӗнекисем юлман темелле, анчах та эпир издательствӑпа калаҫса татӑлтӑмӑр. Чӑваш Республикинчи вырнаҫнӑ библиотекӑсем валли вӗсем пирӗн валли ҫӗнӗ кӗнекесем кӑларӗҫ, вӗсем библиотекӑсене ҫитӗҫ. Ку ҫеҫ те мар, Мускавра ӗҫлӗ ҫул ҫӳревре пулнӑ май Светлана Потемкинӑпа Чӑваш кӗнеке издательствинче балерина ҫинчен кӗнеке-альбом кӑларас ыйтӑва та сӳтсе яврӗҫ. Шупашкарти Ҫӗнтерӳ паркӗ сӑваплӑ та хисеплӗ вырӑн. Пулас ӑрусемшӗн хӑйсен пурнӑҫне шеллемен паттӑрсене халалланӑ комплекса хулара пурӑнакансем ҫеҫ мар, Чӑваш Ен хӑнисем те юратса ҫӳреҫҫӗ. Пӗтӗм Раҫҫейри Астӑвӑм сачӗ акцие хутшӑнса тӗрлӗ тӑрӑхри йӑхташсем, ентешлӗхсен хастарӗсем кунта Ҫӗнтерӗве ҫывхартнӑ ҫынсене асра тытса туслӑх аллейи хыврӗҫ. Ҫӗнтерӳ паркӗнче йывӑҫ хунавӗсем лартма Чӑваш Енри районсен ентешлӗхӗсем тата республика тулашӗнчи чӑвашсен Шупашкарти хастарӗсем пуҫтарӑнчӗҫ. Ҫӗнтерӗве туптанӑ паттӑрсене асӑнса ҫитӗнекен ӑрӑва ырӑ тӗслӗх кӑтартрӗҫ. Кун пек аллея эпир лартса Шоршӑл ялӗнче унта Андриян Григорьевич Николаев паркӗнче 7 ҫул каялла. Халь ӗнтӗ лартатпӑр табличкӑсем ҫырмастпӑр эпир, пысӑк чул лартатпӑр. Ҫавӑнта чи пуҫламӑшӗнче унта чӑвашла, вырӑсла ҫыратпӑр. Аллея дружбы землячества Чувашии. Хамӑр енчи ентешлӗхсем ҫеҫ мар, Чӗмпӗр, Тутарстан тата Пушкӑрт тӑрӑхӗнчен Чӑваш Ене килнӗ йӑхташсем те ҫак сӑваплӑ ӗҫе хутшӑнчӗҫ. Питӗ кӑмӑллӑ япала, ҫавӑн пек туслӑ пурӑнас пулать пирӗн чӑвашсен пӗр халӑх тетпӗр пулсассӑн. Республика тулашӗнче пӗлетпӗр ӗнтӗ, ҫурри таран пирӗн чӑваш халӑхӗ пурӑнать, ҫавӑнпа та эпир туслӑ. Эпир яланах пӗр-пӗрин патне ҫавӑн пек ҫӳретпӗр. И ятарлӑ акцисем те, калӑпӑр, вот йывӑҫ лартасси унта, е калӑпӑр, ытти енӗпе ҫынсене пулӑшас, кӗнекесем пуҫтарас енӗпе ӗҫлетпӗр. Эпир Ҫӗрпӳре акци пуҫланӑ уже виҫҫӗмӗш ҫул пырать. Нумай-нумай хырсем лартатпӑр. Хам иртнӗ ҫул 7000 таран хыр йӗркелесе, ҫавӑнпа та эпир йӗркелетпӗр, ҫакӑн пек ӗҫсем тумалла пултӑр. Хальлӗхе хунавсем ҫамрӑк-ха. Тепӗр темиҫе ҫултан вара Шупашкарти Ҫӗнтерӳ паркӗнче чуна кантаракан шӑршӑ саракан ҫӑкасен илемӗпе киленме, шӑрӑх ҫанталӑкра вӗсен хӳттинче уҫӑлса ҫӳреме кӑмӑллӑ пулӗ. Чӑваш Республикин ачасемпе ҫамрӑксен библиотекин Чӑваш Ен ҫыравҫисем кӑтартаҫҫӗ проекчӗ Раҫҫей кӗнеке пӗрлешӗвӗ ирттерекен конкурсра ҫӗршыври чи лайӑх 30 ӗҫ шутне кӗнӗ. Ӑна хатӗрлекенӗсем чӑваш ҫыравҫисен хайлавӗсемпе усӑ курса ачасем валли чӑвашла мультфильмсем ӳкерме палӑртаҫҫӗ. Конкурса 50 регионтан 300 ытла ӗҫ килнӗ. Чӑваш Енри ачасемпе ҫамрӑксен вулавӑшӗн проектне тӳресем чи пысӑк балл парса хакланӑ. Раҫҫей кӗнеке пӗрлешӗвӗ йӗркеленнӗренпе 20 ҫул ҫитнине халалланӑ ятарлӑ номинацире библиотека ӗҫченӗсем чи маттуррисем пулнӑ. Эпир чӑваш ҫыравҫисен хайлавӗсем тӑрӑх мультфильмсем ӳкересшӗн. Вӗсем ачасене пӗчӗкренех чӑваш культурипе паллаштараҫҫӗ, чӑваш литературине юратма вӗрентеҫҫӗ. Мультфильмсене эпир ачасемпе пӗрле ӳкеретпӗр, ҫапла вӗсем кӗнекепе те паллашаҫҫӗ, хӑйсен пултарулӑхне те аталантараҫҫӗ. Мультфильмсене библиотекӑра йӗркеленӗ «Анима тус» студире ӳкерӗҫ. Ӑна валли ятарлӑ хатӗр-хӗтӗр туяннӑ. Пултарулӑх лаҫҫине иртнӗ ҫул Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн гранчӗ пулӑшнипе хута янӑ. Чӑваш Ен ҫыравҫисем ачасене электронлӑ вулавӑша та 2020 ҫулта йӗркеленӗ. Ӑна пурнӑҫа кӗртме вара Раҫҫей Президенчӗн гранчӗ пулӑшнӑ. Мультфильмсен пуххи электронлӑ вулавӑшӑн пӗр пайӗ пулӗ. Проект авторӗсем хӑйсен ӗҫне малалла аталантараҫҫӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче вулавӑш ӗҫченӗсем Питӗрти пӗтӗм тӗнче шайӗнчи экономика форумне хутшӑнӗҫ. Унта вара тӳресем 10 чи лайӑх проекта суйласа илӗҫ. Проектсен авторӗсен хӑйсен ӗҫӗсене Мускавра Раҫҫей пултаруллӑ эрни форумра хӳтӗлемелле пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Александр Отяков. Мӗн ӗлӗкрен чӑваш халӑхӗ йывӑҫран тӗрлӗ хатӗр-хӗтӗр, савӑт-сапа ӑсталанӑ. Паян ҫак ӑсталӑхпа кӑсӑкланакансем сахалӑн. Йывӑҫ япаласем ытларах чухне эреш вырӑнӗнче. Анчах паян та ҫут ҫанталӑк пуянлӑхӗпе ҫын ӑсталӑхӗ илем ҫуратать. Ҫакна ҫак кунсенче Чӑваш тӗррин музейӗнче уҫӑлнӑ Вера Васильевӑн куравӗ ҫирӗплетрӗ. Йывӑҫа сума суса пуҫа таяр ятпа уҫӑлнӑ куравра 100 ытла ӗҫ тӑратнӑ ӑста. Кашниех хӑйӗн илемӗпе, хӑйне евӗрлӗхӗпе тыткӑнлать. Вера Васильева ытларах ҫӑкапа ӗҫлеме кӑмӑллать. Вӑл ҫемҫе пулнӑран кирек мӗнле шухӑша та пурнӑҫа кӗртме пулать. Алла йывӑҫ тата кирлӗ хатӗрсене тытсан эпӗ чунпа канатӑп, тет Вера Васильевна. Эпӗ 40 ҫул уже ҫак ӗҫпе заниматься тӑвап. Малтан ачасемпа 35 ҫул кружковой работы теҫҫӗ, Дом пионеровра шкулта вӗрентнӗ касмашкӑн. Арҫын ачасем ҫӳресе ман пата. Пин ытла та арҫын ача ман витӗр тухнӑ тенӗ пек. Хӑш ачисем института та кайса дальше халь те звонить тукалаҫҫӗ, ыйтаҫҫӗ мӗн тумаллисене. Ӗҫсене сӑнанӑ май юмах авӑрне путнӑнах туйӑнать. Автор мифологи тӗнчине те, чӑваш халӑх йӑли-йӗркине те, несӗлсен тавракурӑмне те сӑнарласа пама тӑрӑшнӑ, палӑртаҫҫӗ курава килекенсем. Надежда Степанова вара хӑй те ӑста пулнӑ май ӗҫсем ҫине тата та ҫивӗчрех куҫпа пӑхать. Тем тӗрлӗ кайӑксем, тем тӗрлӗ чӗрчунсем. Юлашки ӗҫсенчен вара мана ҫав чӑваш темиллӗ натюрмортсем питӗ килӗшеҫҫӗ. Мӗн таран интереслӗ ӗҫсем пӑхса ытармалла мар. Килте ҫавӑн пек ӗҫсене курас килет. Любой килте, наверное, ун пек ӗҫсене пурте хапӑл туса кӗтсе илме хатӗр ун пек ӗҫсене. Куҫ хӑрать те ал тӑвать тет чӑваш ҫынни. Вера Васильева чун киленӗҫӗпе куллен йӑпанса ҫак тӗнчене илемлӗрех тӑвать. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Наталья Мальчикова, Александр Атяков. Салтак хуранӗсем, ҫул ҫӳремелли фляжкӑсем, куркасем, пуртӑсем, кӗреҫесем, патрон гильзисем тата ытти те. Ҫак экспонатсем Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн музейӗнче вырӑн тупрӗҫ. Аслӑ шкулӑн астӑвӑм шырав ушкӑнӗн черетлӗ экспедицине пӗтӗмлетрӗҫ унта. Кӑҫалхи шырав ӗҫӗсем Тверь облаҫӗнчи Ржев районӗнче иртнӗ. Астӑвӑм шырав ушкӑнӗн ку 15-мӗш ҫул ҫӳревӗ. Шыравҫӑсен кӑҫалхи экспедицийӗ шӑпах Ҫӗнтерӳ кунӗнче, ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче вӗҫленнӗ. Унта истори факультечӗн студенчӗ Владимир Григорьев та хутшӑннӑ. Астӑвӑм шырав ушкӑнне вӑл 4-мӗш ҫул ҫӳрет. Экспедицийӗн пӗрремӗш кунӗнчех вӑл вӑрҫӑ хирӗнче пуҫ хунӑ салтак юлашкисене тупнӑ. Окопсем тӑрӑх карӑм та унта пӗр чаман вырӑн пурччӗ. Ҫав чаман вырӑна чавса пӑхас терӗм те унта ҫын шӑмми саккисем тухрӗҫ. Эпир 33 ҫынна тупнӑ, пиллӗкӗшӗ вӗсенчен целый ҫын теме пулать. А 27-шӗ уже доборсем. Доборсем вӗсем ҫыннӑн разный шӑмӑсам, хӑҫан анатомический порядок шӑмми-шакки ҫук. Астӑвӑм шырав ушкӑнӗ тӗрлӗ тӑрӑхсенче пулнӑ. Сӑмахран, Смоленск, Калуга, Ленинград облаҫӗсенче пӗрре кӑна мар шырав ӗҫӗсем ирттернӗ. Шырав ушкӑнне истори ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗ Николай Мясников ертсе пырать. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунисене шырас тата палӑртас ӗҫ 76 ҫул иртрӗ пулин те малаллах пырать. Халь вӗсем хӑйсене пурнӑҫра кирлӗ тӗрлӗрен опыт пухрӗҫ. Вӗсем халь кунта университет пӗтерсессӗн, шкула ӗҫлеме кайсассӑн, вӗсем хӑйсем йӗркелеме пултараҫҫӗ шкулта шырав ушкӑнӗсем. Шкулсенчи шырав отрячӗсен ертӳҫисем чылайӑшӗ Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче вӗреннӗ. Вӗсем ҫамрӑксене тӑван ҫӗршыв историйӗпе кӑсӑкланма, ӑна юратма, тӑван тӑрӑха тӗпчеме хӑнӑхтарса пыраҫҫӗ. Чӑннипех те мухтанатпӑр, савӑнатпӑр, тӗлӗнетпӗр. Пирӗн студентсемпе вӗсем питӗ маттур ачасем. Вӗсем питӗ шырав ӗҫӗпе кӑсӑкланса тӑраҫҫӗ, питӗ хӑйсен ӗҫӗпе мухтанаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак патриот туйӑмне аталанма май парать ман шутпа. Ҫак пулас учительсене, пулас вӗрентекенсене хӑйсем урлӑ, хӑйсем историпе ҫыхӑннӑ самантсемпе усӑ курса шкул ачисем патне, ман шутпа, ырӑ туйӑмсем ҫитерме пултараҫҫӗ тесе шанатӑп. Астӑвӑм шырав ушкӑнне ҫулсеренех ҫӗнӗ пайташсем кӗреҫҫӗ. Кашни экспедици хыҫҫӑн университет музейӗ кӑна мар, республикӑри шкулсем те ҫӗнӗ экспонатсемпе пуянланаҫҫӗ. Шыравра тупнӑ япаласен пӗр пайне Шупашкарти 27-мӗш тата Ҫӗнӗ Шупашкарти 16-мӗш шкулсен музейӗсенче курма пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Ульяна Питакова, Александр Отяков. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Тепре тӗл пуличчен.